Y den otro informe, den Parlamento recientemente a trata e ley di Beloodsingverordening. E ley aki ta uno cu no a keda regla for di tempo cu Aruba a haya su status aparte. E ta regarda barconan cu ta drenta y e parti di loods cu mester acompaña esaki. Por agrega cu den corte te cu poco tempo pasa ainda tabatin un caso pa loke ta un daño cu tabatin riba un barco na momento cu el a drenta nos wafnan. Casonan asina por tin consecuencianan di miñonnan pa nos isla. Pero, awor danki na e aprobacion unanime di e ley por duna proteccion na pais Aruba y tambe na esnan cu ta traha den e loods. Durante e reunion publico un amienda a keda presenta pa fraccion di avp. E amienda aki ta fortifica e ley ainda mas y a conta cu sosten di tanto e minister encarga como e resto di fraccionnan den Parlamento. Den e amienda tabata mas pa drecha diferente kosnan ku den e lei pa nos por ta mihó, manera e parti di un kapitan ku tin un opleiding di loods e ta poko vaag, ku tambe lo por fungi e e komo un komo komo un komo un komo un loods, pasobra e ta mira ke tin e opleidingseisen. Ma nos a nos a pone aserka ku e mester ta e opleidings ku el a sigui mester ta unu ku ta rekonosí Door di havenbeheerder paso e ta esun ku ta aprobá e loodsen lokal, ke men no kualke opleiding ku ta. Tambe nos a drecha e parti di e sankshonnan, e kategoria, pasobra e ora nos a introdusí e nieuwe invoeringsverordening di e nieuwe Wetboek van Strafrecht na januari, nos a verschoon diferente verordeningennan di pais Aruba kaminda ku e sankshonnan manera 5000 florin, 10,000 florin, tur a bai den kategoria di strafbepalingen di kategoria uno te ku seis. Esakinan tambe nos a drecha. Den e havenverordening ta tin sierto verwijzingen ku den pasado a usa ku no ta korekto i nos a drecha esakinan. I por bisa ku e tantu e amienda i e lei a wòrdu i a haña sosten unánimamente di e di parlamento kompleto. I tambe nos por bisa informashon adishonal ku minister a trese dilanti i nos a puntra tambe, pasobra un LBHAM ku nos tin pendiente ta esun di kobra pa barkunan ku ta ankra i e barkunan ku ta manda petroleo di un barku pa otro. Tin hopi negoshi tumando lugar pafó ei. Promé di yüni próksimo Aruba ta kuminsá kobra e barkonan ankrá den nos awanan teritorial. E frakshon gel den Parlamento a elogiá e direktiva i nan maneho di e Directie Scheepvaart.